Diɛw jɛ ci ri̱wdun ti ŋuan cikɛ tekɛ li̱eŋ kɛ mi nan ci tuɔɔk rɛy Lɔɔkä walɛ kä Pieri. Min ci tuɔɔk kam gan a i̱ ɣöö kam gan a i̱ ɣöö da̱rɛ. Gar a i̱ ɣöö Kitgua̱ŋ kɛnɛ gar a i̱ ɣöö Gatdamaca. Täämɛ nɛmɛ cɛ kɔn tuɔɔk kɛ ni̱n tëë ci wä. Mëë cɛ tuɔɔk nɔmɔ. Cɛ rɛ mi cu na ruac thi̱n määth. Personally, cuɔ ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ kɛ nɛy kɔn la leaders nyin a i̱ ɣöö. But min ci rɔɔdɛ kulɛ nyɔ. Ɛ ɣän ni nɔmɔ bia ba ku thiec ni gar a i̱ ɣöö. Ɛ ɣän cä decide ɣöö cä rɔɔdɛ bi nyɔk ruac thi̱n. Again. Kɛ ɣöö min ci rɔɔdɛ bi nyɔk ruac thi̱n kɛ jɛ. Ɛ kɛn question ti bä kuäl go̱o̱rä wä bä thiec ti. Wanɛ mɛ ciɛ yɛn gaar te kɔn kula gaar Lɔɔkä. Tin te raar. Ɛŋu mi ci tuɔɔk? Ɛŋu mi ci nɔmɔ lɛ nyɔk tuk? Kɛ ɣöö kɛ kɛn yɛn nɛy ti kɔn in dɔ̱ŋ tekɛ support along both side. Kä gaar Kitgua̱ŋ kɛnɛ gar a i̱ ɣöö. Ɛŋu mi ci ko̱l ɛ nuŋ rɛy dhɔaar? Number one. Täämɛ ɣän Gatluak tɛ guam la guayɛ na thi̱n. Wa la guayɛ na thi̱n ɛ cause. Ɛ täämɛ cä liŋ ci ri̱i̱n nhial, mi la ri̱i̱n nhial duŋ Salva Kiir. I̱ cɛ bo̱k after min ci ko̱r tuɔɔk. Ɛ täämɛ nɛnɛ nɛy ti ŋuan ruackɛ i̱ ci ri̱i̱n nhial i̱ cɛ bo̱k, i̱ cɛ bo̱k, i̱ cɛ bo̱k. Kä ri̱i̱n nhial mɔ ɛ duŋ nɛy ti cual kɛ rɔɔdiɛn i̱ kumɛ. Bi raan rɔɔdɛ kulɛ thiec ɣöö mi ŋi̱i̱ni a i̱ ɣöö ni da̱a̱r rɛw. Ɛŋu mi naŋ nɛ Salva Kiir kä ɣöö bikɛ ɣöö bo̱k? But ŋa̱c jɛ jɛn bi focus wä te thi̱n ɛn ɛmɔ. But ba pär wee ɣöö kä mëë ken ga̱r da̱a̱r rɛw ni nyieny. Ɛn tɛk ri̱i̱n nhial mi ci bo̱k. Ku la ɣöö ɣän bä päl. Bä päl ji̱kɛ tin la wä kac ŋuan inɔ. Kɛ ɣöö mi ca legitimate question mi ca thiec. Nɛmɛ jɛ direction ɛ go̱o̱r kɔnɛ, especially kɔn Nuääri. Ŋa̱c jɛ jɛ lɔc mi di̱i̱t. Ɣöö mi ca wä lat kɛ duɔ̱ɔ̱r mi bi ben. Min kula jɛ lɔc ɛlɔ̱ŋ kä kɔn. Ɛ ɣöö mi lat kɛ jɛ ɣöö gaarɛ duɔ̱ɔ̱r ja ben wuni dee ka̱p cuɔ̱m. Then kɛ ɣöö majority of people jäl kɛ kɛɛl. Jäl kɛ kɛɛl ba go̱r ɣöö ba mut ba lɔ ŋuɔ̱ɔ̱n ɛn ti kɔn thiec kɛ question ni. Nɛmɛ jɛ lɔc mi di̱i̱t. Ciɛ wut cɔal i̱ Luk Bayɛ. Ciɛ yɛn cäŋ i̱ yɛn ɛ ti kɔn tekɛ Clubhouse. Ciaŋä dee kä ŋuɔ̱ɔ̱n cäŋ i̱. Ɛ ɣän kuɛ ko̱r kuɛ thiec. Ko ko̱r Bayɛ däman Luk Bayɛ jɛn. Ɛ jɛn ci ko̱r tok kä Pieri. Gɔaa ni wä gar question ni banɛ kɛ thiec, banɛ rɔ̱da la thiec ni kɛ question ni. But then, Car nɛmɛ, I don't know. La gäi wi̱c nɛn kɔn a gɛ luŋni. Tämɛ Nathir bɛ lɛni ti cuŋä nyɔk. Tämɛ yöt ja cuŋä. Kɛ ɣöö tɛn ɛ wur mi cual Bol Makuei rɛy lɔkä kä Nyirol County. Ti ci ka̱p kɛ mäc cäŋi, ci ka̱p kɛ dɛy, tämɛ lɛ wudiɛn ɛ loc Gawär. I̱ ba Gawär wä pɛy kɛn. Tämɛ Maiwut County, mëëdan ci wi̱can puɔ̱t. Cɛ wee bɛ rɔɔdɛ moc kɛ mi cual special force. Special force tämɛ ca dismantle. Nɛy ti kɔn ci duɔth thi̱n tämɛ ci kuak kɛn ja̱ŋ, pure ja̱ŋ. Ala ja̱ŋ Barkɛ Dhɛl. Ɛ tɛm banɛ kulɛ bɛl wi̱can. Kä ɣöö ŋu ca Maiwut ca naŋ ɔ. Ɛ ruacdä mɛ walɛ ti̱i̱dɛ, ɛn ruacdä mɛ walɛ ɛ question ni thiec ni ɛ yɛn Nuääri. Kɛ ɣöö cɛ jɔɔc ɛlɔ̱ŋ ɛn tämɛ kɔn Nuääri, I don't know. I don't really know that. Kɛ ɣöö thuɔ̱k cieŋ dhɔr mi ca thuɔ̱k mi ca päl thi̱n. Message mɛ share. Dɔ̱ŋ bɛ wä te ni gat kɛl. Mi dee nhɔk bɛ wä ɛn dhɔr la gɔaa wä bi na rɔ̱diɛn thiec thi̱n. Kä mɛ min Nuääri mi nhɔk kɛ ɣöö rɛy Nuääri a te ko̱r kɛ yɛ. Special ciɛ kɔn nɛy ti kɔn ti raar tin dɔ̱ŋ dee raan te ti kulɛ tekɛ kɛ say. Tämɛ canɛ kuɔth kɔn cu kuat gua̱thni ti cien tämɛ. Thilɛ gua̱lɛ na la ji̱ thi̱n gɔaa. Gua̱lɛ kɔn la ji̱ na thi̱n gɔaa ca wi̱i̱ control nɛy ti. Guɛc jɛ bä future ciɛ jɛn te lɔcdiɛn. Kä ɣöö dee na ruac about the future of the community. Kar ba kulɛ lɛl i̱ diɛn in gaari wec gua̱a̱r. Tämɛ Maiwut jɛn ɣän mëëdan ci wi̱can. Cɛ rɔɔdɛ moc kɛ special force. Te kɛ dholi ti ŋuan kä kɔn ji̱ raar ti kua support ruac mɛ mëëdan. Tämɛ Nathir jɛn ɣän dee rɔɔdɛ kärɛw. Tämɛ rɛy lɔkä jɛn ɣän dee rɔɔdɛ kärɛw. Gat wä banɛ lɛl yɛn in wec gua̱a̱r gɛɛr. Kä kunɛ wee ga̱ri. Wuni nɛ mɛ go̱rɛ long term solution. Mɛ la nyuɔth yɛ bɛɛr mɛ te nhial wi̱i̱dɛ jɔɔdɛ wän mɔ. This could be long term solution. But Nuɔr, a Nuɔr no. Gui Nuɔr wɛ lɛli min ti cɛ dee mɛ luŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱nɛ. Kɔn tɔn kua na humiliate kä Jubɛ kɛ itɛ Riek Machar mi kua lu. Ti mɛn gɛ luk cɛ wut ɛ lɛn ni thi̱n ga̱a̱r. Kɛ ɣöö ɛ society kɛɛliw mi dee tekɛ ta̱a̱ jiäämɛ. Ɣän kuɛ la ɣöö liɛŋɛ nɛmɛ. Nɛy ti kɔn ca nɔɔk kɛn. Ɛ ɣöö dhɔn wärä cɛ dee riaw. Kɛ ɣän ma cä wä liɛŋä ruacni gatdɛt ti kɔn nɔ. Ɛ jɛ ruac mi di̱i̱t. Kɛ ɣöö te lat gatdɛt kɛ bekɛ bɛ. Tämɛ ruacni gatdɛt mi ci wä nɛni kɛ. General Peter Gatdet. Ka dhɔran ca lam ŋa̱a̱r. Ca lam, kɛ riet ti la lar kɛ kɔn ni wuni nɛ mɛ bɛ tuɔɔk, wuni nɛ mɛ bɛ tuɔɔk. Kä bi majority bɛ ŋot. Kɛ mi kuɛ say kɛ wrong reason. Ɛ run ku wä ben kä kɔn bɛ thep. Mi na kul bä wiee gar iŋu tuɔɔk iŋu ci nɛ mɛ cu tuɔɔk nɛ. Kä gua̱a̱n tuɔɔk kɛ thi̱n. Canɛ kulɛ wee lanɛ jɛ rɔɔdan wuni. A ti ri kɛ ti bi tuɔɔk. Bi majority bɛ say kɛ wrong reason. Cien te mɛ jɛ nɔnɔ ko̱r cɛ na nɛ walɛ rɛy nɔɔkä. Ai wuu. I̱ ti ri kɛ nɛ Gatwec Duel. I̱ ti ri kɛ nɛ Riek Machar. Mi kualɛ tɛɛr lem. Ɛn tämɛ jɛn ɔn bi kui̱ kɛɛl kui̱ ko̱o̱m mi la dui̱r kɔn ɛ jɛn. Kui̱ ba jo̱o̱y ɛ bɛ rɛy wä mɛt gua̱n tɛɛr. Ba bi gua̱n tɛɛr kɛnɛ kui̱ ca jo̱o̱y ba rɔ̱ mat. Na bikɛ wä tekɛ strong force. Ba kui̱ ca payr na jo̱o̱y ɛ ba bi jo̱o̱y raar. Na bi ko̱r bɛ duɔ̱ɔ̱r rɛydan kɔn Nuääri. Min kuan lɛ ji̱ thi̱n lo̱ŋ. I̱ kua wee ga̱rɛ. Nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ tekɛ ca̱r ti nɛn kɛ ŋɔak ɛnɛn. Wuni nɛmɛ tɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ dee lɛ käm ni yɛ cuɔ̱ŋ ba go̱r ɛ wee ba ji̱ nän yɛ ɣɔnɔ. Ci nɛy diaal ɛ kula wä kä Facebook cäŋ i̱. Ko majority of them ni kɛ ji̱ IO, for example. Ba rɔw dol kä Facebook. Ɛ kueth kɛ Galuk, ci Galuk la rɔ Nuäär kɛ jiäk. Ɛ ɣän bä lɔ wä tekɛ Nuäär kɛ la ɣän kɛ rɔadä. Ɛ tämɛ kɛn kulani. Mi tɛk ram, mi tɛk nɛy ti dɔ̱ŋ wä lɔcdiɛn kɛ yiey. Ci mi la lar yɛ jɛ määth ɣɔn ɛmɔ. Lar nɛmɛ tɛk duɔ̱ɔ̱p mi dee di thɛr kɛ jɛ. Kä ɣöö dhɔn Nuäärä cɛ dee riaw like this. Cɛ yɛn nɛy diaal kɔn dɔ̱ŋ la da cuŋ kɛɛl kɛ kɔ. Wuni lar kɛ jɛ bä ɣöö ŋa̱th mi thil lat liaa. Ŋa̱c jɛ ta̱yɛ kɛ family ni, ŋa̱c jɛ cu ji̱ lo̱ŋ tekɛ ability yori piny, ŋa̱c jɛ tekɛ ti ŋuan ti lätdi. But ɛn mi canɛ wi̱dan bi la̱th thi̱n. Kä run bä cäŋ ku bil ku pey in tämɛ, cäŋ ku nyin ku diaal lät. In the end, bi wä li̱w ni ji̱n kɛ jal lɔc ciek kɛ tha̱a̱n ɛn kɔ̱kiɛn te li̱w. Ɛ dee gɔaa ni ɣöö nɛmɛ dee nɛ moc pek. Ku la wä kam nan wun majority cien tämɛ. Kɔn nɛy ti te raar te kɔn kɛ gua̱th da̱ŋ diɔ̱k. Tëëkɛ nɛy te kä Clubhouse. Mi nan ca community ca hold, ca held hostage kä Clubhouse. Ko Clubhouse mëëdan cärɛ mi ɛ platform gɔaa mi dee plan ni dee kä wä la̱thin. Ɛn tämɛ canɛ community canɛ nyɔ held hostage. Kä community ni ti ci rɔ da̱a̱k ti ala Nuɔr community ni. Ɛ yuth a tɛ gua̱th da̱a̱r rɛw inɔ. Gua̱a̱m mi dee din ca Nuɔr community nyɔ held hostage. And then canɛ community bi nyɔ held hostage kä group ni ti diaal ti. Ɛ ɣän kua̱ support ni IO mɛ. Ɛ kua̱ support ni reform. Ɛ ɣän kua̱ support duŋ Kitgwang. Ɛ ɣän support ni mɛ. Tämɛ gua̱th da̱ŋ jɔk ti kɔn nɛy ti kɔn ti raar. Canɛ community canɛ cu held hostage. But the question is, kɔn duɔ̱ɔ̱r mi cien tämɛ nɛmɛ jɛn ta̱a̱ canɛ community ku lɛl kɛ jɛ for the last 10 years. Mi di rɔɔd ku mɛ thiec yɛn. Hel tɛkɛ mi ca achieve. A gu wäni community kɛ gɔɔy kiɛ wäni community kɛ jiääk. Jɛn ɔn ku yiëëni ni pa̱nykiɛn kɛn kärɔɔdiɛn. Banɛ kulɛ lɛl diɛn ɛn wec gua̱a̱r. Kä ca wee kua ultimate solution mi dɔŋ kuɔn situation la guɛy kɛ jɛ. Kua wee kua offer ba wee ba inä ŋot ɛ kiriɛ ɛ kɛn ni bɛ raar thokdun ɛmɔ. Lar banɛ lɛ diɛn ɛn wec gua̱a̱r. Ku kɔn thi̱n ci min ca lar ɛ General Peter Gatdet. Video ni mi nan ca nyɔk ɛ kua nyɔk ɛ play in tämɛ. A ɣöö Nuäär ca jakä ɣöö kuël nyieeny kä rɔaadɛ. Kä nhɔkɛ jɛ ɣöö bi nyieeny kä rɔaadɛ. Kä ca ku jiök ga̱ri. Kɔn nɛy ti ci Kuoth kɔn bless. Te kɔn kɛ region mi cualɛ Ala Nil. Ɛŋu ya lär ɛ mat ɔ? Guɛy kuɔth Syria. Wut Syria kuɔth Nuäär bɛ wee ɛ i̱ kɔn i̱ mi wanɛ nɛ mi wä lɛl inɛ. I̱ kɔn i̱ ba kɔn jakä terror i̱ ba kɔn cɔl i̱ negative force. Okay. Guɛy dhol ɛ tɔt ɛ ciɛ lar ɛ wä ba US cɛ $10 million cɛ wee ram mi wä kɛ wä jiɛ. Wut ɛmɔ ram mi wä yɛ wä jiɛ wut ɛ tekä Syria. $10 million. Bäkɛ ka̱m ji̱ mi wi̱i̱ wut ɛmɔ wee wi̱cdɛ wä nööŋ. Ɛ tämɛ ciɛ jɛn ji̱ ben ni rɔ wa wä wä. Ram ɛ ya wut ɛmɔ yɛ 10 million kɛ wä Nuäär dualɛ. I̱ ba kɔn cɔl i̱ negative force ba ɛŋa. Wut ɛ ca $10 million ya lɔ wi̱i̱dɛ US. Tämɛ ciɛ jɛn tekä wa wä wä. Kä bi Nuäär wee i̱ Nuäär ɛ wur mi bum, ɛ wur mi bum i̱di. Kä dual i̱ lia̱a̱. Jiök na ba na jakä negative force ɛŋa. Mi tɛɛkɛ nɛy ti ŋa̱lkɛ ruac la lat nɛy ɛmɛ mi ji̱ ram mi te raar. Ciɛ yɛn nɛy diaal kɔn la yua̱t nɛy kä ba wee gɔaa malɛ nɛy ɛmɔ. Gat ɣän ciɛ mëë cä la̱r yɛn i̱ cɛ ŋi̱ I decide. Ɣän tämɛ tɛkɛ activity in ti lä nɛy kɛ ti guɛy jɛ. Duŋ mi kuɛ nɛy support. Kɛ ta̱a̱ nan kuɛ nɛy ri kɔ̱kiɛn kuɛ kɛ support, whether financially kɛnɛ other mean. Kä te la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy dhɔaaran tämɛ dee nɛy kɛ deter. A ko̱r a tuɔɔk tämɛ dee nɛy jakä ɣöö cɛ dee tuɔɔk rɛy dhɔaaran. I've been asking for support. Mëë dan te mistake mi cia kɔn lɛl kɛ ko̱r Nathir mëë ci nɛy guiy ɣöö duɔ̱ɔ̱r bɛ jiäk. Ɣän kɛ luk luɔy kä video ni tëë kɔn. Luɔy jiök gaari. Mɛrɛ nɛy moc kɛ ɛn duɔ̱ɔ̱r ɣän cä ya lar $500 to $2,000. Plan ɛ ci nɛy lɛl mëë dan. Ni ja̱ŋ ji̱ rɛy cok kä burɛ biey. Cuɔ yio̱w cuɔ thol ɔ pi̱c la liŋ ni ɣöö i̱ ca kɔw thöp gua̱a̱ mëënɛ, i̱ ca kɔw thöp gua̱a̱ mëënɛ. Wuni wec Nuääri. Ɛ car wi̱dun ɔ gɔaa. Ram mi la guic jɛ ni dɔ̱ŋ cɛ dee cop kä jɛ jɛ nɔnɔ ciɛ Riek Gai Kok. Tɛn nɛy di jɛ wi̱diɛn lɛl piny ɣɔn ɔ. Ɛ kɔn ni kɔn ji̱ Jɔŋley, kɔn ji̱ malä. Ɛ kɔn ni ci nɛmɛ tɛn nɛy di jɛ wi̱diɛn kɔaadɛ ɣɔn ɔ. Okay, kuɛ la ŋu bok riey walɛ kä yuay. Jɛn yuay cɛ ben thi̱n cieŋ mi. Jɛn nɔn riey cɛ bok thi̱n ɛ walɛ. Ji̱ ram mi ji̱n ca wut kɔaadɛ ni Riek Gai Kok tɔ ɣöö i̱ tɛkɛ rɛy lɔɔk, i̱ tɛkɛ Jɔŋley mi ci te thi̱n. Jɛn nɔn riey kuɛ bok ɛ walɛ. Bi kulɛ wee di̱n ɛ. Mëë ben a i̱ raar kɛ word mi cɔal i̱ Nuäär ɛ kɛl. Mëë ci lɔcdä jiääk kɛ ɣöö a ci tɔ̱ Gaa Jiök diaal. Gat a dholi cie nyɛ ca dee päl lia̱a̱ kɛn kärɔɔdiɛn. Duŋ mi Nuäär ɛ kɛl a ci naar ɛ mat. Gat rin ɛmɛ cɛ dee tuɔɔk. Tɛ tha̱a̱ŋ nɔ la lar kɛ ni wee tekɛ mal. Malun ɛ dan jɛn kulani. Ɣän go̱o̱rä your support. Guɛc jɛ kɛ ni̱n da̱ŋ rɛw ti a ben ruac la lat nɛy ɛmɛ. Ɣän tɛk ram mi ci ŋäc jɔt kä Australia. Cɛ ŋäc jiök Galuk bɛ tha̱a̱ŋ gua̱n ni la yɛn plan kun la yɛn kɛ da̱a̱k go̱r wä bia kɛ la raar. Kar kä bi nɛy ŋu lɛl gaar. Te mɛ ku raan wee ruacɛ kɛ na. Ɛ min ram mi ci kulɛ wee ŋääth mi ci yɔɔt kä run bi wuli ni wee lat yɛn kä Jubɛ. I̱ kunɛ wee ruac nɛy kɛ na ɣɔn ɛmɛ. A puc la da jɔɔc yɛ wee plan kɔ bi nɛy kɛ lat a gaa bi nɛy kulɛ likä. Kuakɔ wee kuakɔ yɛ thiec wee yɛn wuni. Cien kɛ luk ɛ tämɛ wut cual Bol Mɛl ɔ. Duŋ mi cuŋ nuɔri jɔɔdä cie mi cuŋ nuɔri jɔ, I mean cie mi cuŋ kɛn ji̱ Barkadhɛl jɔɔdɛ wur mi. La lar yɛ yɛn ɛ dee naŋ 3 month ga̱a̱r. Ku wä kɔn thilɛ kum mi go̱o̱r kɔn kɛ ji̱ Barkadhɛl ga̱a̱r wec nuɔri. Nɛmɛ go̱o̱r ni car. Amem ram mi kual a go̱o̱r kɛ ni wä bi nɛ la raar min bi nɛ lɛl i̱ jɛnɛn i̱ jɛnɛn. I don't know. Ɛn cɛ bi jiö cɛ tuɔɔk nɛ kä wa̱a̱ di cikɛ nyieny ci nɛmɛ tenɛ. Kɛnɛ mi nani lɛ rɔɔdɛ kä Nathɛr i̱ cɛ ko̱ ŋäc yɛn kɛ bä. Mi nani buar. Ɛn ta̱a̱ ti gaar kɔn thi̱n ɛn tämɛ. Kä ba lat i̱di kä kɛn ɛ kɔn kua support 90% of the community. Jɛn ɔn kua wee ɛn a bi la buar. Ba kulɛ lat i̱di. Mi tɔt mi a wä nɛy ni mi ji̱ ram mi dee nɛy support. Ko guɛy jɛ nɔmɔ derɛ kä ti diaal te derɛ kä jakä wä cikɛ dee lɛ tuɔɔr in nuɔri. But ku la wä nuɔr nɔɔni wä ɛn a bä mi nyierɛ gal. Ɛmɛnɛ kä juɔc kɛ rɛy kä refugee. Malɛ ci network di rɔɔdɛ dee kɔn nɛnɛ yɛ dhɔran. Mi ji̱ ram mi te lɔcdɛ kɛ ɣöö ɛn gaat rani ti kɔn ci dee ci duɔth. Mɛ bi wä ba wä tämɛ what we mean ɣöö mɛ bi wä kööt tämɛ. Ca dee lɛ bi juɔc ni kɛ wee mi juɔc kɛ ni kɛ dɔri. Then kä ji̱n dämaar mɔ kiɛ nyimaar mɔ tɛ tha̱a̱ŋkun dɔ̱ŋ. Cä yɛ jäkä message ni privately. Wuni lɛ nɛy lɔ ɣɔn. Ti lä nɛy kä ti guɛy jɛ ba na luɔ̱ ɛmɛ. Mi gui̱c jɛ ɣöö kɛn gaat ɛn ti̱ri kä tɔ̱n walɛ cie mi kuak kä bo̱o̱ walɛ kä pieri. Lɛ la ɣöö tɛkɛ kum mi go̱r kä kɛ. No. A jɛn the same thing over and over again. A jɛn circle. A jɛn ɛ pay lɛt kä Pangak. A jɛn ɛ pay lɛt kä Nasir. A jɛn la̱t kɛ wi̱i̱ gua̱ni diaal wi̱i̱ Nuɛɛri. Mi te lɔcdu kɛ ɣöö guiy yɛ ɣöö ɛn ta̱a̱ la̱t kɛ jɛ. Ɛ kɛn kum ni tɔ̱ rɛy dhɔaaran tɔ̱ ɣöö cɛ nyan cɛ fail. Ɣɔn kä yɔn nɛy kä privately. Gat duɔ̱ɔ̱r mi a pɔm lɛ rɔ mɛ mi ca ɣɔn ɛn duɔ̱ɔ̱r ci mi la lar kɛ ɛn duɔ̱ɔ̱r mi ci fail. Bi ɛ loc over and over and over kä bi wee the same result bɛ a cɛ lät wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn ɔmɔ gat. You cannot do something over and over and over and over again. Kä it's all about failure. Kä kui̱ di wä bɛ tek result mi dee diɛn. Ka cɛ tek wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛn ɔmɔ gat. Ma formula lɛ la change. Kɔŋ kɔn thi̱n malɛ malɛ kɔŋ tuc. So ɛ ɣän yɛn formula ɛ tekɛ kɔn ni kɛ 2013 gar cɛ fail gar. Nyɛ kɔn a ɣä luŋ tämɛ cɛ dee wi̱cdɛ nyɛ gua̱a̱th i̱ la thi̱n la gäi di wi̱cdu. Ci ɣän ko̱r Nathɛr ɛ dan cɛ lɔcdɛ cɛ ja jiäk to the point where bɛ dan cä dee go̱r wä dee give up kä kɛn nyin Nuääri. Ku plan ɛ gɔaa dan ɛ ci nɛ rial kä mɛ wä Nuäär wä kac wi̱i̱dɛ. La bäny ni ji̱ jɛ lɔc. Kä ba ku lɛl di. Mi ji̱ ram mi ŋääth ɣöö ca duɔ̱ɔ̱r dee la̱t over and over and over and over again. Ɛ dee gɔaa ɣöö dee formula dee lɛ change. Ɛn duɔ̱ɔ̱r ɣöö dee Obama mëë cuŋ rɔɔdɛ cɛ wee ɣän bä ben kɛ change. Ɛ jɛn ɣöö whatever mi te thi̱n i̱ wänɔ ciɛ jɛn ba la̱t ni jɛ gar over and over again. Ko̱n nɔmɔ cɛ fail. Mi ji̱ ram mi ŋäth change ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi ca formula dɔ̱diɛn mi ca duɔ̱ɔ̱r mi dɔ̱diɛn mi ca lɛ use. Ɛ dɔ̱ŋ dee na lɛ ben raar rɛy rɛy kä cɔl ni. Ku kar ci kɔn duɔ̱ɔ̱r dee la the same over and over. Bi na bɛ end up näk naan rɔɔdiɛn kɛn kä rɔɔdiɛn. Cäŋ ëmɛ ci Makuac Tut dee moc kɛ pek. Ɛn ca luɔc jɔw ni Thar Makal. Tämɛ jɛn ɣän ci ko̱r i̱ ɣöö lot dɔɔk kä yiër in tämɛ. Bɛ wä dɔɔk kamädiɛn kɛn ji̱ nyuran ko a jɛn ɛ la̱t kɛ ni nhial. Kä ci wun wä ri jɛ nɛn ɛmɔ. Mi ji̱ ram guic ɛ ɣöö ca dee la la̱t kɛ ni duɔ̱ɔ̱r over and over again, ɛ dee formula dee lɛ gɛr. Gɔ̱r yɛ kä private. Ya ɣän bi ruacdä bi cuɔ̱ŋ nɔ mɛ jɛ luaac mi di̱i̱t ga̱a̱c. Jɛ luaac mi di̱i̱t. Ɛ jɛ luaac mi di̱i̱t. Mi ji̱ ram mi ku change mi ku believe. Yɔn nɛy kä private. I know within some day dɔ̱ŋ bi tin lɛ nɛy kɛ dɔ̱ bikɛ nɛn. We are ci nɛ cuc ko ci tämɛ go̱o̱r nɛy wä gaari. Ana ruac, ana ruac privately. Thilɛ gua̱a̱th mi ruac na thi̱n. Mi gui̱c yɛn ta̱a̱ tekɛ Nuääri mɛ thilɛ gua̱a̱th naŋ na thi̱n. Then kar lanɛ lan